Dilandi medega pananente magafanana yenyanga makwanya Viokale. di medega tumenang telefonana yenya Dilandi medega tumenente la fanana yenyanga Dilandi medega pananente magafanana yenyanga Sélection. Victoire. Kiambote kieno kangwa onzo wa Kongo diantotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa nkundeno mono wa mpangeno mono wa ntekolweno ndizididiaka kumbwame Maria Masamba kwa ndonga onzono banakabanza idiko idisundu idi Maria Masamba vutu ididiake funda dia matondo kwa tata Nzambi utuvene dia kelendo utuvene ngolo utuvene swa wa monana dia kamulumbu kya uni dinavo kiambote kieno kwa yeno onzo nkangwa onzo no luta kutulanda muloko la kiaki ye ndonga onzo no ikwiza kutulanda okunima tuluvene kiambote kieno otata Nzambi kalusaku muna kaluvane ngolo kalunda omakandameno maonzo no idinavo uno twizididiaka mpasivo twamoke na mwamundingetu ya Kikongo mwamuki mvuka kieto vana nsanda uno vava nsanda tuvundilanga vava nsanda tumoke nenanga idinavo tuyantikidi mogo keto kya lumbu kya uno kya sabala konso kya sabala kwa nkango wa onzo no wa Kongo diantotela lukotanga mpasi lutulandanga twanata endinge twa Kikongo okuntwala twavua tumuna endinge to ya Kikongo idinavo kiambote kieno kwa eno onzo no nkango wa Kongo diantotela idinavo tuyantikidi ununginaye nzenza zame zizole vakasa ya mayakala unu mbakide ovavancha nsanda tumoke na yao idinavo ketukwenda kwa ndako ya umosi bekudisunzula basi lo abazaya nani bena vava nchansanda tunaba ukintwadi mpasivo twamoke na emogo keto mwamundingeto ya Kikongo ingeta iwowo kikiludi fwanu kimi oyeta Kongo tufete nata endingeto kuntwala tufete vuatu munanga endingeto ketulende mwenanga endingeto ya Kikongo ntsoniko omono imwana ndumba ngina kanti kimonanga ntsoniko ya vove Kikongo vova ntoma kyo vovanga idinavo landi de la diaka ngizi diwau kwa mbuta Manuele mbuta Emma yani wau ukudisunzula nani yani kena kwe kava ikila kunkyakanda katuka mbuta Emma kiambote kiako Bon, tutondele ukalivo lupene mvovo boshiwonge moshidi vove le kalavo tutoma bare luzolo kalivo ikiaki diambo lutomene baka muvanga ya i programme vo kalivo gatu enda tulande tuvovile diambo di ana Kongo kembote tutondele imuno izolanga mvimbe muno enda tedie mukumbu kalupitu muno
Muni singa tandi Zulu Mongo kuna kikama ntamu. Mwana sikipanzu ngundu kuna kikama ntamu. Nteki luankanga la tsimba kuna kikama ntamu. Nikiteka malungu kuna kikama ntamu. Kashi mono vabambanza ye France va izingila. Tumene tonde mama ngwa madia. Tumatonde vima mvutu wedi matondo. Kadivo ikiaki kima kakikala kutukonde vimba vo tuvo vilanga ediambu digana Kongo. Tuvo vila mamengi tuna mao. Mama tuzolo le bovila evava ya injila. Mulomba tuni nanga vo ndio uni nanga vo mwana Kongo. Zole levo kazaya mamengi mudiambu dio ditadi levo gana Kongo. Kete lutra landiengi muya injila. Sisi dingovo kupangeto Andre yani pake kisunzula. Boshi tukwenda landiengi sivo mamengi tuna mao tubovila uju. Iwo ingeta pia ukidi munatoma kudisunzula mwamu kimvuka kieto uno vavancha sanda vatwini na twavuanda ivava tubakila ebi mupepe bieto bimpemo bieto vavancha sanda tubakilao idinavo landi dila ngele diaka kwa mpangi ame nduandele muna kikongo nduandele kadi kafite mbokele ya kansi muna kimputubo Andre kansi muna kikongo nduandele iguna kikilu kafite mbokele la idinavo landi dila ngizidi kwa mpangi ame nduandele kadi sunzula kadi nanga bankaka beta kutulanda gosibe batisa vo aluti lakala overfantan sanda kancho unu wizidi dia campus vo kamoke na kintu adiyo yeto idinavo kadi sunzula yani mosi nani kena kweke kalanga kweke katuka butando andele udisunzula kwa vovo kwange mina Njangalele jaka nsanga me madia munakumbokela ovaloko la kiake vansansa na pasitwa moke na endinge tu ina kikongo ina yonfunu kikilu ikimvo amatasi isila kuna kanka ize inge mbotempe dia kwangeye mbuta Daniel yona wizide wa pampasitwa moke na vansanda yowandu mpepe no kunima ko beta vanga esalo pasi yandi moko kiaki kiakala unu kiaki idina vumune nkumbwa me Andre da Silva wa Bantu munambanza Kongo ya utukila kuna kise kiame osejame kuna kise kiandi kanda jani miala mianzinga kuna kingu di kiandi unkama noso omama me kuna kingu di kiandi tulante ikande ndi tulante kuna kise kiandi nsaku yo sengele ilinavo mnambanza Kongo ya utukila kanshi muloko la kiake kwa ku France nzingilanga ndinge tu yaki Kongo mpe kya vila kana ko unu kya kanshi yampe salu kampo ina salanga na kensa kala ko lina mona kya kete kanshi nsonekanga maso no maki Kongo mpasi mnava na yaka oluzo lo kuna kwa yana kuna indende kezo langa vove Kikongo mpasi mnakuba na etima dadina dia ndinge tu ina mfunu kile Kikongo idina vo ngangalele diaka oba vansinga otu ina tu dimoke na diaka mandinge tumpasi twa watu mona diaka mpasi yenda kuna ntuka idina vontonde ingeta Yamatondo tondele kikilu tondele diaka tu fia ukidi tuvutu idikaka omatondo kwa yani mvanga Zulu ya toto ye watu vanga mpe utuvene diake mwela mnaloko la kiakikadi ndonga mwamuloko le kiatwa leka ya okintu adikantika balende le sika mako kedisongele kovo oyeto itwine navo twa wantu avelela oya iwantu asumuki owo etwa onto nanga mpilamo sikwani na kuto wantu bana bafuidi kiambote kiaku mama Marcelina kiambote kiaku idinavo tuvutu idikaka efunda dia matondo kwa yani vanga Zulu yentoto landi dila kaka mwamu kimvuka kieto tutakwenda kaka idinavo mvovanga ntangu za onzo novo ndumba ematogo tala kutu kwa yeto tunavo
ketuna kuna Angola ko ketuna kuna Kongo ko ketuna kuna zunga kia Afrika ko kanche kikongo tutakyo vova ketumwenanga kyonsoni ko ndumba za onje ne matoko mena kuna Angola kuna Kongo kuna Brazzaville Gabon ba yetu aonto ne tubokelelevo Kongo dia ntotela ketulenza monanga kikongo nsoni ko tevova kikongo mpasipo twavua tumuna endinge to yenda okuntwala idinavo ngizidi diako au kwambuta Manuele katuzaisa engutukilyo hani weya kadila mukanda dia wantwa kwa kautuka yani mchafulu kebakanga mna kanda diani utuzaisa ntete ekile kiki ya kuweki akadila umwana mosi wakalavu mwana lembami ovo umwana mosi wakalavu kwa vuendenge fulu kimosiko mwana mosi wavavili ngentonda zaini utuzaisa ntete ekile kiki ya kuweki akadila. Mama dia jamatondo bukupane dyake mvovo voshetu natu bovange vo yetu tuvuli vokutuko kuna mavata metu tutoma madzola munu sadiama Daniel Vinda ngudiama ngombo kumbu isadiama ngudiama donki yetu to utuka atatu tuninanga monu vakati ngini nanga ngina yimbuta monu yalanda monu yunzole ngina yipanja nketu wasukisa vumu pya mama ngombo kumbu ukikama ntambu kutautukila yetu kuna kuzingi dengi kashi wakati kaboshiwe yeno moshi luzaya vo ngela ikala kuna Angola tukati wakuna mbanza ndamba tushijinga vambanza Luanda kashi vo ekilega ketu kapila moshi kuyunu kadivo yetu katugwa longi di masa elongi di masa kuna nzweno epila longi lengi na wenda kuna watu bokilanga vo watu kelenge vo yetukulu muvata di moshi tujingi diengi pila moshi longi dikele lengi doki twatoma longwa yetu katutoma zinga ya masametu ya mbuta zetu ya kundi au kulutuzingi dengu na mavata kadivo lujitu kalwa kala ata wavangilie kwako kipilamo katuleni vova kutuenda budiengi badi kwenda leke ntambo wenda mushikola imene matuvangidengi meye tukulu ya imbando tuwa utuka votu lene boba unu vo kashi makumatano itano zemvula unazawo pila tolongilu pila moshi kwani tukulu twatoma longo lujitu katukala lwawo kadivo lujitu ipila ikwenda kodidi amasametu yangudi zetu katoma kutulonga inge kiesi yetu tukala kyao kadivo na tulanda pila yetu twalongilu boshi mwana Kongo yetu patunda songi shengi pila ina yetu tolongile kwa ana yetu ana kashi atekilu akai yetu mbota tomakala kashi dina pashili kutuvanganga kadivo yetu twagwa malongi mama sametu me yetu katutalonga boshi tukwenda mavovidi boshi una katuvovila vo mamengi tuna mau tulongila tuvo mwana Kongo kavutuka munjila kazaya vena kavidila kavutuka boshi tukwenda longi ishi dimvovu ngwa madina tutondele kikilu tutondele muna mpovo zaku muna mvutu zaku kikilu ntondele mfiao kidi kwa ingi mvutu kidi diaka kwa mbutame Andre ovo nduandele muna kikongo katuzaisa fioti enkango wauna kabaze kovo kabalanda ko muna kimvuka kinatoa kala kyao kinakialuta kabaza ya kovo ekile kiki akuweki akadila wei wakadila utuzaisa ntete mpasivo enkango waonto uta kutulanda bazaya
ngeye we wakadile kile kikiapo ndolo eni mvovo kwange wina butandwande nyangalele jaga munakumba na omvovo mulokula kyaki omonno osejame wangu de nkumba ndi Paulino Nzinga emasemeto ingudireto bakala nkumbu za ingi bakala za Paulino Nzinga yandika entourage yandika omama me Maria Eliza nkumba kikonga kalanga ya obelyo ntumba muna Kongo ya utukila vanana ta utukila muna ngudieto yumamedo omono imwana nchuka omono muna kimwana kya nchuka nango wantu balensi za kwani omwana nchuka ke kala donke vano anga eki Salamau. Sebe kampila ina kala kako teke saka nena omono yakala ngafo vomfo emeno kame munako ngwali mune mvobe setalanga tukizoja kakalo kunzo akosenkwenda kuna kwangwame kuna vata kuna olongo mbaki defunda kya mhangi defunda nakumba nisangi ndabake pole ya na controlale ngele kuna vata nkwenda kuna vata mpe mbangi ndipo domingo tola liposita kamfutuka ya munako ramon donc nomoni yabaka olusanzu kuna kwa mamame nanavo nchito au tukila yangola yantengo evita ya bavamba ne sao papa mokatuki kuna ngola oele kuna Zaire weleta ya wakaenda tai tasala mama tasala yani kuna ngola kanchi o mama amekakumva na kikilo olusantu na lwa kimuntu onganga si Pedro kavo sevele kuto kie kadi umolo kwako Gina wanansuka molo bekalanga ngeyo umolo mono tonzidio kimolo ko mnavuve kimolo moni akatukanga mnambanza kongo kyamalu kuna kiso bandanga kyamalu zetinia kina mnantangu ya vita tuka mnambanza kongo kuna kiso bandanga luta kuna ndambu za dambu kwa kuna chini kina vue oko endanga mpe yombuto wa kwanza kwa nanyo amadezo okonda sumba kuna kiso bandanga mbe chini kina ndamon yeah donc mnavuve mono kimona kemetuma sansu kama nakongo ya baka mpelu sansu na tuka kuvango manu kanchetandu kya kisetandu kya kakata mona longo yetu mbetile sa panga ko endambu tunaya mpaswa bana kwa wana tunaya pasi bakala mpolo sansu lano yetu mbeto baka idina yo mtondele dia nina yambo tutondele toma fia ukaki kilu muna mpovo zaku muna mvuto zaku ndondele kikilu kwa yingi idinavo setukota wa muna nkati kan twadiamu ditinete vapa uno diambu tu fovela ditadi divo kanda emvovo wa kanda kwa Kongo kwetu tuina kanchi ndonga ya wantu mpe kaba zaidi dion sasako emvovo kanda kaba zaidi dion sasako mbuta Emma ovo mbuta Manuele volenda kutu sasilavo emvovo wa kanda kidisongele kanda kadi ndonga wantu ikutulanda benavo bakongo tuwa Kongo kwetu tuina kanti munchungi yai ketu zolanga diaka kikilu toma gyuvulu la kompasi twazaya mambo makisinchi ndonga wantu vovova banikake vovanga mono inkongo ekikongo mpe utake vova kancho mama kisinchi kazemoko enkumbu kwanika kuti yakanda voba ngyuvuli kanda nki kalenda yo sasila kuvolenda kutusasila ntete fyotivo enkumbwa kanda nki kanda kwanika enkumbu yo ibokelelo kanda nkidisonge vovo kwange mina mbuta Manuel ingo ingete mama dia dine diambo pashili kutuvanga bosho nakatuga tikile bobila bo tuwa vile nzila hitu watu vile kwa nzila kwetu bantu kadivo katutelande diaka mambo kuboshu na bambuta batusongi ikanda udinanga vokanda
yetutuzeye lyovo nakanda tutabovila ikuna kuninanga vo ndambusi mama vo ngudi betu ikukalanga vo kanda kuna kuninanga vo kisaki yetu twabokilanga o masadi metu dongi kisa karibona uninanga unaikanda unaikisa unaikikaya ikikai kyako kikai kiuta esadi yako kikai kiuta engudi yako kalivo ndambu zole tuninanga ikanda kanda ku mama dikalanga kalivo kanda yau kaka ikuna kuninanga vo ndambu zisadi yenu tubokilanga kisaki yetu Mbe kansi unu navo wevo kanda maukulu tutula vo yikisa yikanda yikikai vo bundikisa maondo bundikisa vo kashika yina pile vile ndikadila tutabo vile kikanda muvova tuninanga vo ngudi yetu mama Marcelina kakuvule ingeta liwano nombo do kikanda na tuvo vile kikanda mbala utuuti divo mama kisaki yetu mbala utuuti divo papa ingeta kikilu munatoma kutu sasila kanda kidivo velovo kanda we muntu kafete batisila vo vombo vele kanda kundambo inginina dinavo tomene tonda kikilu vo muntu vo velevo kanda diame mono vombo velevo kanda diame kimbala keza ngita mona kalavo kundambo amama ngina vombo velevo kiseki ame kingombe donc ngita talakalavo kwa titata ngina idinavo kwa yeto onto na Kongo kwa yeto onto na Kongo lu bakisavo ingeta mama Marcelina iwowo kikilu idina vongizi di kwampanya menduandele katupovisa ntete kadi omuntu mya wantu nanga bunda kesa ngomambu ovo tanzanka kediambu dia dimosu kwa nikaka dina kanti mpovelo zizole kanti ediambu idia dimosu kwa nikaka volenda kutovovesa vomuntu vovele kanda yeluvila ntsuaswani na vovo kavena ntsuaswani kutovovesa ntete. Wow, mvutula kame wana mvutula wana kiuvu kiako kanchimpe bosinteza osasila mnaluza ilulwame kanchi mudiambo mono kiatoma kululuaka ko kunavango papa medodeka ko akaenda tekange ngazi aba mvesa mnadinga la bambila munamputu dende akayovula muna France yani ko galwaka koko Galwaka ko kwani ko tisongele mokateo galwaka ko mono boshika mantezo sasila fiote kanda yoluvila mono monanga nanga mpila ku moshikwandi diambo di moshikwandi nanga difetikala kuvo munanda munandingeto ya Kikongo kanti votu ende munandinge ya kwa kutwina ya likanda yoluvila ilensa kala kuvo diambo di moshikwandi mudiambo yanki oluvila tulensa kala kuvo luvila lwaku ekinka ikiaku yeki yewantu banabaka la munankati kaluvila la onzo tuka kuna kingudi kyako kenkai yokuna nkai za kudiaka iluvila muna makanda oba bananga tulisundu dio babo mono bovele ko ekanda ya papa ame miala myanzinga ekanda ya mama ame nsakunevunda donc makanda mabamba na mena munakanda dikalanga ko tonde munakanda umuntu akulisunzula munakanda kozaya kene kala muna zaya kuvo ondyoyo mwana fulukingandi katuka olwaka vana fuluka kinavo diambu na dia ubaba wata diambu kinavo mono nzaya kene kuvo imwana miala myanzinga vungwana nene mpe muntu nkaka miala myanzinga na anavo kituzaya nene kwetoko kanti kafeti kumbaka kuvo ndyoyo mpunja mevo diambu kena diau mfeti te diambu diani mpasi dienda diamana
wauna pa umanu katika vuva ngayuna kwani ekanda dikalanga kuna kingudi mujambo ekise kekanda dia kumujambo nyanki oyeto akongo nangampe makanda mankakampe nangampila kumoshi kwani kanso yeto ekanda dikala kuna kingudi kuma mujambo ongu diando lunda ngomwana munangati kavumu ilina oyeto akongo tukala nkubo ekikanda kuna kingudi kina mujambo ongu diando zaidi kikilukubo omwana onangati munangati kavumu mwana anji otamona. Então emakanda nanga vutu yetu tadidi muna savu kia yeta Kongo emakanda kumiezo ole makala muna katika Kongo langa tunesa tanga enkumbu lankaka ntumba nemvemba mpanzu nsaku nani ovunkanga mavinda onsaku mama onso makanda emakanda mwana mesonga kubo ekimuntu kieto kuna watu kabano kadilanga idina unu kiaki tunako Kongo kansi ndonga bena kuvoka zaidi kutoka kunkuvulanga kanda diako nkankumba kanda diako ka zaidi donc wantu onu yakbetama na bavila mundiamu nyanki nkumbu za makanda mau ke bazaidi zo mono nsijo wa onanga benakala yo kinasa vupe nkumba ni kumujambo baba katinasa vupela mambo ma politika kansi ya mvupe sa kuvo omono opapa menkwa miala mianzinga mama kamfutula kuvo miala mianzinga ke desire kene kuna kinsimba kuna nzila mbanza Kongo ke desire kene ko kansi ya mona kuvo kazola kwa nikota mona moko idina vo ekanda kikilo atushira tufetikala kilo tufetikala kuvo unu tavana olusantu kwa wane tompasi bazayanga akwe ibatuka nani ikanda diani utamona mjambo kuna wayentu kwa ita ako ivana kutukwena mpasi omuntu kadishunzula kizeko keti envutwame ya kiaina mputa ema kizeko keti mvovo nkakozolele kudikila mnadiambu dioditadi divo nsuaswani muna mvovo wa kanda yeluvila bo emono mosi ufangi Andreka widi vovova pila mono nzaidi nongi pila mosi kwandi kadi kuna tuvovile luvila mujuvula uninanga mosi wo ukisunzuli pene kwende vovila vo monu kanda diama iskingandi isinga tani zulumongo kisakyama ashiki panzungundu vakati kwa litwaza kanda luvila ikanda pila mosi kashi pila yubovile vo ukisunzu dinge inani luvila lwako kinani ivene kusebovila vo ikanda diamu doki ukisunzu nge nani ulendi vo utukambi luvila lwako ivene bovila vo luvila lwako boshisa vutuka vo ikanda diama ashiki panzu singa tandi kisakyama kipanzu ngundu kikai kyama nkanga la tsimba ikiteka malungu oba muna jambo ni tumvuve mbuta muntu baba mboke tuzele vuva ki nani ndinga nkaka kanti muna vuva oluvila nga muntu utavuva muna mputulukezo kuvo genealogia noe utamona descendant utamona baba muna ngete tufia kidiki kule tufia kidiki kule ndivyo baki sila vo luvila luvila eta benaka kujuvula vo luvila lwako inge moshi ujikambo bila vo kanda gati kidiki kanda kisaki yako kikai kyako unembe ingeta nanga enkangwa onto no utakutulanda batomene bakisa muna mvovo mieno muna mvutuzeno lutuvene nanga batomene bakisa kadi mono kwako ntomene landa ntomene bakisa mpe landi lidadi yakavo kiuvu amikanka kakini navo nkyamfuno muntu kafeteza ila ekanda diani nkyamfuno muntu kikilu kafeteza ya ekanda diani ovo kiseki ani okuna katuka nkyamfuno kya diambu kikilu dinova vana omuntu kafeteza ya kikilu kwe ikatuka mbutande vo lenda kutu sasila ekiuvu kyoke
onfuno muntu kafetiza ila kanda jani kuna katu kanama kuna kamono jambu jakite kwa je nesa vana kaka enanyo envutu nango oyeta tusijo wao okwa kutwina unchiza kinzenza ke wao ko yo kanchi munakuizo kwa kuncha kinzenza ofetikala yonkanda unausonga ngakubonge umushingola ofetikala unkanda ubokela ngo passport una passport okuiza ngo kwa goza kana kugo fuluki ngandi watuka vonet voko akutwina nkanonete oyiyo yidi ke bazoli da kompaswa kaloku vatali yaji abe vanga mevutula bekuvutula kuna watu inge wa woko na yonkanda kuna yo passport ko bosibe kuvutula kuna watu kebeza yako kwebe kuvutulila wa idi na vomona nchido amfetiza ya ekanda diame ade ekanda diame vo chompanene yonkento ndina chompana yandi ekanda diame bafeti kuiza vo mbole mono nchido mbone moni yakala kanti vo manankento manankento vo sompwa oyakale yako fiti bangonkana pasika ka sonika kuna kanda dia ake sonika ngonkanda ka fiti tulampe enkumba kanda dia mudianki ekanda unabevovelanga muna kimfutulukezo kizeko muna kikongo kutaye kivovelanga identidade muna kikongo kibokelelwa mbuta mbane nga mnani yo kimba kisigo identidade muna kikongo mbila kene pe wa uno identidade tufete vovela muna kikongo ngase empila kolendi kudisunzula identidade kadi wota vove identidade yako omunalu yalu vobe beta kulomba vani identidade yako disongelevo ukudisunzula kadi omwamuna identidade imwamuna bebakila omambo makumaonze nkumbwa kuyaonzo emvula kwa kutuka iwa una donki una kikongo tufete vovela ngase kudisunzula kada we Keriamu omuntu fetikala kafetikala na empila ni kune kuti sunjila mudiamu vokuza yake neko vokuze kuna kanda diako ko unu yake nesa bwa munanzila o ngele kuna buye ngele kumalanji keda we ofetiza kana ko ondio yo omuntu ndio ye tubwili diamu baba kwamba nza ko ngwe kanda diani o unu yake mambo wantu kebe kuna tanga kadi mana maya kuna watuka hii mama Delina ovovelevo yoka dintuka vovanga vo mama Delina ka vovelevo donc wadisongesa vo kwetu kili munakimbu kisunzula vo baka babaki divo masola di babaki di unabevovelanga identifika si ya ina munakikombo udisunzula iwa unakisunzula iuna kanikikilo wantu tufetiza yanga makanda meto kweta tu kamujamjanki unu kyaki ontu kabuvanga mama passport ntukabonanga zingila passport simpanda kampo kampangyame kanchi simani sakwami omuntu kafetiza yanga ikanda janda kweka tu kamujamjanki unu kyaki nanga tunakuna ngola wantu betakota kovo omuntu ndio ndake ezidi betakumpokela kovo langa onka kovo zairens mpange to vavakavo vele kanda mpila mosi kwani ye village muna kifalanse disongele vongase belo kizevo keti wauna uvila descendance parents arrière parents yona ni tuvovelenge voluvila votu vovele luvila donc yantikande titanga inkaka zaku mbudi zaku oyantikidio kulumuka kanti votu vovele kanda udisunzi dikaka mbala mosi vomono i mwana akanda kingandi yuna tu vovele ngwamadia kalunga yandi vopila ka vovele vo ikolo yani ka vovele ikolo gede antitometala kakena munchila ekolo ata vovele mudingala ini nanga vo ekolo tulinde bova vo bakongo batetela
baluba Ah. Emukiputu mutele emukiputu tutelanga vo etnia. Ekolo bakongo. Ekanda idiodi wakutila voldo tuleni vo valuvila lwako. Ekanda kimakinkanda. Ekolo etnia. Kadibo shutale wao yetu kuna ngola tunanga ekolo. Na tubo bila ekolo azetinia jikalanga kuna ngola. Ekolo na tuende kuna mbanza zairi yininanga bakongo yeninanga bangala ba yeninanga vo baluba yeninanga ekolo yawo tubokilanga vo ekolo kanti kanda yankaka kanda ditadi dikaka boste kanda ditadi dikaka bo kimvuka cha wantu mosi vo kya kanda di mosi man mbuta Gonçalves Pedro kavo vele Kiambote kieno mbuta muntu Andre ye mbuta mama Madia Kiambote kyako Kiambote kikilo ngwankazi Gonçalves tutondele kikilo mbuta Andre volenda fokola oui semani sa inget semani sa kwa mujambo ekanda onfuno andi unatoka vuvanga munakolo enghai zetu baenda sompa ninge avante tekenda sompa nani wabo kuna okenda vavo nkento bafetiza ante tenka kanda diani mujambo munakanda ofetiza ya efu ya wantu na ikadilanga ndapakisa ofetiza efu ya kanda mwekanda dena vongele do sompela ani bekadilanga ekanda deni navo wele do sompela nanga swa kala luvuva ekanda dena wele do sompela siwa kala ye mpita kali idina vo omuntu kafetiza kile kanda dianda kweke katuka paso asunduka kuna kuendanga ivana vino mfunwa tutondele kikilo munatoka kutu yesi kya mfunu azaya kikilo omuntu ayaonto nonova vantantango akapeteza ya ekanda diani ingeta kikilo mpasivo kuna kwa onto no kuenda walenda kudisunzula vomono imusi kanda kingandi ovo kanda diame kingandi vo diambu di lwaki ovo diambu dia mpasi ovo diambu dia lufwa wantu bazeyo we bafete vavila empangi zako munankumbwa akanda dina wavana lidina vo emvovo wao ulutidikaka kwa mbuta iluvila nanga eluvila nanga ntimbulukeni nanga luvila lwandi singulukeni nanga luvila lwandi idinavo emvovo miele wao kwa mbuta Manuele kyamfuno omuntu kafeteza ila oluvila lwani ovo oikanda diani bon diamatondo ngoma dia etunu tulendi bovila vo katutezaya emfuno wazaya kanda kokadivo boshuna kapovila vo tuvo vile nzila katuzeye diako kuvo yetu kinani kwetu tuka kwetu ninanga kwetu takwenda emfunu zaya kanda mamengi manatanga kadi ne tutometala mwana Kongo kakakala mutu wagatika vaika kwenda kanga di kwenda donjo tutela vo immigration tama yigatika ku mwana Kongo mwenembe vodo tutometala gatikiri kuna mbanza Ngola wele mbanza Zaire Brazzaville Gabon yetukulu wana Kongo wale ndikatuko kwa kuvotu kidi kungole ngele ku Brazzaville anivo azeya makanda nge moshi zeye kanda dyako luvile lwako kisaki yako na lwaka fulu vena bovila vo moni mwana musiki panzu nguni mswalu wele ndi mona kinani gene ini nanga kuna akutambula kalivo makanda kwa yingi mayende yetu katumona mamengi wakala vo mvula vo yakala vo independence ya Angola ye bakama aye yakala tuga kitsasa ezivutu kili kuna Angola abena bazaya mafamily kanda
ipila kele kwenda vavi diengi egatu wao nakalwaka nomo ni mwana singa tandi agena zeya singa tandi bosha kusungisa vo ndawende kuna diana vata singa tandi kwatunga mwene mfunu wao ote kwenda vavi ya nomo ya pila mutu mwana untekilu kipanzu ngundu akukusungisa vo kipanzu ngundu kuna kadila mwenebe so ibeni beni nanga vo tuvili ufunu twenda za yengi eluvila lwetu kalivo mkwenda kanga tituni nanga yetu kwa kuputi tuni nanga unu tuleni kwenda sopisa gana yetu mwenebe ana kanda di moshi yenu moshi umone wina mu Facebook rezo sociale te kwenda za yani kashi vo kaze ye kanda ku pashi mwenebe iwana imfunu tuvuidi vo twenda songisenge ya mambo igana yetu twenda za yengi gana kinani kikanda vuidi kisakyao kikai kyao kalive na tutelanga mambo na kwenda yuvudi yengi boshi zaya vo ndio mwana kukanda di mosha tuka kalendi sopana mwenebe Vana vatuvuidi ni mfunu kadivo tuni nanga mukwenda kanga tituni nanga mukwenda vangi tuni immigration vana idini tuvuidi mfunu vo vene kwenda vangi diengi vene te kwenda kosukidi ote kwenda vavi kanda diako mono kwa mono amunu uni lendi katuka baba ngere ku Inglaterra igana kuwini nanga ani luaka mono vo mwana singa tandi te kwenda vavi bosha kutsongisa kadivo ate kwenda tulandi muzaye ni nanga no singa tandi kwana kwa jingi langa ateki no singa tandi kuna kwa kalanga ipila yetu tukwenda zaye ipila tukwenda vavi mwenombe kasi mundu otuji kote vo mambo manzambi tumwene vo twende vile kene kikaiki yetu kadivo kwa tuze kukashiki pila shingi dienge umu yetu kikaiki yetu kikumaka kindoki bandoki au kuni mwene Mwaka yene yakabo kakala Mwaka zitanda semi kavo vele antu akanda dimosi kabalendi sompanako iludi kikilu kadi mpangi bena kabalendi sa sompana kikilu ndolo kwa eba kulubeti po makele kwandi mutu wa sopele ngevuka kalantekilu anika kalantekilu yediana kanda lulendi kunsopa mikasho luni nanga vo yenu boshi tuvo vile makulumoma tutoma songisa mujambo niki pangi kalendi kusopa jambo tekia kungwankazi kwanzambi jambo tekia kututondele mwene dogi boshi kikala kwande lumu tuvo vile dio diabo pulu mujambo niki ikanda kalendi sopa nako ntekilu wa sopi lwengo kashi ikanda kulendi kwa sopa me dina insila zanji mwenebe me enfunu wetu kwetu zoli gatu baukulu yani Wangazi yetu zole lego azaya eluvila kadivo nazaya eluvila unaipila ina ulendi kwenda vavi di bantu ulendi kala i facilitande akuvolweke vata uyuvuele dio kanda asongese ngeinani kweyatunga kweutuka muzaya ikanda diako ikisaki yako kikai kyako doki mfunu nini na ingeta tufia ukidi tutondele kikilu muna mpovo zaku tutondele kikilu kwa ingi ekuma nguvu didi ekyuvu kyokyovo nkya mfuno muntu kafitiza ila oluvila lwani kadi omono seda waname kaze luvila lwandiko kaze kakolumbu kyanka kakungyuvulavo nkumbwa kanda diaku nki kaza ya kumvutula kwe kise kyao kaza ya kumvutula ko kaze kaka kima konsoka diambu ko bosike gyuvula kanti mpe mambo ma muntu ovo ngindu mya muntu kengindu mpe myanzambiko kaiza fuila mpe yongudi yose bamana fuwa wao kizeko kitikwei kakunda vavi lavo kandadiani
ovo kiseki yani kazaya kaka unaka kumvutula ko idinavo ekyuvu kyoko kikilu ki ngyuvu didi ko kadi nanga mpendonga ya wantu kwani igwa ifete yinamuna diambu diampile yoyovo kaze kaka kunaka tuka yani mpoko mununi kwandi kaze kwani kunaka tukumukina ko idinavo idinavo ntondele kikilu munampovo zeno munamvutu zeno lutuvene dia matondo kikilu landa la kaka kunima ntangwe to twina entangwe to se kwenda foko kanga kanti tunakwenda kaka kuna nima antangwe to ekyuvu kyankaka kinavo nkyanswaswani inavana vana mvovo velovo matamba ye ngombo nkyanswaswani inava vana kadi donga wantu benavo twa Kongo kwetu tuina yuna mvovele kala ukonga ntikilo twa Kongo tuina kanti omambo mayingi ketutoma mu visa oko ketutoma mu bakisanga ko munakondwa mpe kwetu kwa yeto mosi ketukwenda juvulanga ko ketuvava ko watu nina engudi zetu emasemeto bazayanga entalo kwanga bazayanga juvula emambo makinkulu kietu wao vo mbuta Manuel lenda kutuvana nswaswani ya matamba ye ngombo vovo kwange mine bo mama dia dia matondo bo shongi moshitomene bobo tuzeya kashi tangu zanka gapo mubila katutu ninanga emambo kadivo tamase tuninanga katutekwene vo vidi yaka mambo metuko mandinge tukonoki nibine bakadilanga vo mumona nuninanga vo emambo mukwenda sobi meninanga mukuma meninanga vo pashi kwenda zaidi yake mambo kashi matamba ingombo monile ndibova tangu zinkaka swasani ndidiodi diambile ndikala vo boshiyo tutelanga muna kiputu vo provinsa municipio iyatweni nanga vo ankaka ina ipila kwenda mategi dengi ulendi kwenda kunkaka unkambidi vo ingombo ki tangu zikaka kalendi yozaya ubakisa uno yetu twa Kongo kashi na wenda vo kumbanza matati la ubana Kongo wene kunkamba diambu di ngombo tangu sankaka pila nkaka kwenda iboki dizengi wene mbe Lingeta yetu tala go matamba bo lele bo wontuma mi nani natanga tsangu kipila tubani na tsangu ngombo bo shika tuvo vile vo iwo watalanga mambo nene donc inati tsangu indio kwenda tadiengi emambo ndio tetale mambo ngombo donc ngombo yandi kenda tadiengi mambo mapila ye pila kashi egawa kala vo ngombo kwenda tadi mambo kama nene kala kuvo mambo menzo nzambi pila nkaka kashi mo mebeni nanga vo diambu diembevu gatu mutu baswelu gawo yakwenda zayengi vo tulendizaya nani venge mene mama voshuna katuvo vile vo gawa kwa ngombo yoveneka zaila nani venge mambo kafitizaya pakipile kasadisila indione mutu iunu tutemone vo gato kwenda tedi vo mbasu veneveni nanga mbasu iunu doktori ndio kuna lupitalo tutekwenda vavi kesa sadisa mutu abaswela kashi muna yana tangu yetama imbala vengenge moma mambo ndio tulendi vo ngombo kashi kukaka patulendi vo anivo ngombo yikumbu ya muntu ina ifunu mudiambudi kyamvani la kumbu ngombo kasi maukulu yetu vena bani le mutu kumbu lifetikala idiambo ingeta kalivo akulu betu kavenenge kumbu dio liko ya kumbu ya mutu kubo ikonda funu
vena kumbani na kumbu ikuti kala idiambo yo di songi se vo yo kumbu mudambuli kamvani ni Lord endio ngombo yena tadidengi mambo yena sadisengi yatu imatamba moita bobila vo tangu sankaka mafata mankaka wendi kala ipilan kaka batadi langa kumbu ya matamba udile ndi bobe vo tangu sankaka lendi kala kwandi ndio natitsangu ile ndi bobe tutondele nzeku mafata mankaka kipila lendi bakila idi adidiamu Kiambote kyako Agostinho kiambote kyako itutondele kikilu muna mvutu zaku ngwankazi Manuele ngwankazi ndwandele kizeko keti olenda kudikila diambu buna vana kyuvu kyamemvangilivo ento aswani ya matamba yengombo pompo unava wau kanolenda kudikila vovo kwange wini Mtondele diago kinaka me mayingi mavuva kanchi nanga maonto yando vele kwani kanchi munakudikila kaka kanchi fulu kimositete yadi kusingikila kino vele kuna kamanu Daniel ko utuvovesa fioti ekisinchi kieto kisinchi legwa kaka kanchi kinkulu kieto ekisinchi dakivovelwanga muna kimputulukezo kovo tradição, não é? Leva janka. Yeah, então é quem coloqueto é a cultura, é isso aí. Então, que vem de ambuco. Então tu vai longa tá longo. Yo kwani kile mundo zaidi maoto no kenako. Mono longa pengita longa kuza longa kanti longa pengita longa. Malembe lwaka tulwaka. Ingeta. Munavovaka kolukufi ematamba kinakivovela kuva matamba voneti muntu lutagelesa mwana lutagelesa kita bakaka luvuva muko wantu bevwanda kuvo lwabaka lwanate ematamba nkanda ovo muntu lensa kwendo katukiti kunambanza ko mpasikenda kuna mayanda munantangu zazina kyakakala nandi telefoni kezakala kumuntu alo bakito mfelo ya ndio na uvunkhatu wele mpikina kyamalo wele kuna mayanda kuna pembe wele nati matama mpasikenda vana entsangu kuweto kwa kutunata wavuva makoko kwa savomwani to gela kitagela ematamba manatukili donc natansamuka kuna kuponkelwa kuvo matamba engombo ikalanga kuvo owantu wau bafeti ematamba ko manatukini awali wantu bafeti kuba mpasi babange engombo ya ina mpasi bazaya akwe bafeti kwenda bazaya ogela ko muntu kina kwau akwana ni bekwena mpasi bazaya kile diambo aveli tukanga ketukundambo akise ketukundambo akingudie ketimpe nkundi ina ibokelwa kuvo engombo bekwenda kuna kwa nguki wa wake kuba yani wa ozaya imamu mpasika bazaye mamba kwa matukili donc ina kama mama hii kama kudikila nanga umano vile ngani kala maonto ngombo profete ma profete mene un inget iyo utondele kikilu otomene sasi la otomene tete dioko kikilu lukatu idimpe emwanzi tumwene wampe mwanzi vo mwanzi ou utukidi munadioko tutetele idinavo kyuvu kyantsuka mpasi twafokola emoko kieto le kyuvu kyamekinavo weyi omuntu kebakilange mfumu kya makanda muntu mpasi kakumavo yani imfumu wa makanda yani impovya makanda weyi omuntu kebakilanga eki mfumu kya makanda omfofo kwa mbuta Manuele wina. Okay, jamatondo Mfumukanda lendivutuka kuna mbuta zetu yentete ufetiza ya vova nakisi yentete ufetiza ya vova ngemutu na za ya vova wakala vo wene tutelenge vo
nzola tubuvanga vo uzola gatu zola ndonga kadivo unu mumona tuninanga batu mena kwa vome kazola kwandi gatu ne usa ufitizaye vova ukala vo gatu zolanga gatu vinakanda ufitizola gatu ibene wakelele nivo mutala yini nanga nani uni nanga ivo iyo pila kalendi kadila wa mvana kipfumu yo kala vo yani kakala pfumu kanda vene uni nanga ngevo zola nge kanda aze ivo kala ikima sadisa vene uni nanga vo makuma tatu yetano kiambo tekia yetano kutuko uni nanga ze toma bova diambote pedini nanga kashivo wene uni nanga nge upfumukanda na kuzeye vova ku mamengi pevis makuma tatu yentambo adia kiambo tekia kumkumbo kadi nkatu makuma tatu yentambo adia kaya ngita mono vavana kiambo tekia ndolo kwetu mvovo kwangewi divina unu yetu tujindu langa vona akubokila vonge fumukanda ufutikala bo kindoki vo khashiki mambo kwenda yindu je welembe ingeza ukulu pilanga katuta kwenda yindu kadi bona tutometala unu mo français guda bovanga chef de famille chef de famille uki unu chef de famille yetu tutamonevo papa inkazandi bana bani chef de famille yetu bakubova vo ndiona pfumukanda ndio itatala mambo mvo makanda gatu aye nonebe kadivo veni tukala vo familia yetu kanda kakikelenge familia kuvo ngeyisa kaka yinkaza kuyana gaku no mindiona muntu kafetidzaya vova kakala yintima wanzola vakusoda kusodila vo ndio muntu kafutikala pfumukanda kala ka uvonge sika mana kaka yapila vo muni pfumukanda no ufetizaya yenu moshi mona lumonanga muteje atu weni nanga me kakazeye vovoko kakene inzola yigatu me mwana kunda moshi uni nanga bena yatatula kipfumu voke ndapopiliengi kanda kindatengi mambo makanda mudyambudiki pashi mudyambu zeye vova vo una yinzola yigatu edzole kanda dyandi makisi ingeta kikilutu basi emukikulu ketu kikime kikelelenge vo alendi kusodila yopila wi kadivo muno tubobelenge vo mbeni zikelenga kwenda yibigatu vina makanda makwenu yo tutelanga yetu vo unu disciplina ikelelenge pena nyana tango kadivo na katuluzitu gato alendi kuisa pa isikulu sakanena kasi maukulumentu lendi vovo nzambi kakwasongisa epila alendi nati ne mambo mabo yetu tutelele kindoki kinkaka kininanga kadivo kasweka kanda dyandi kadianga gatu kuvena kanda me kasweka ikanda dyandi yine telelevo apfumukanda kindoki kena kyau me kindoki kyanika kidia gatu kindoki kyanika kivanga mambiku me kisweka kanda dyandi kipila kontelile ndoki mudyambu okazolele kuvo gatu andi afwa gatu andi amona pashi amgatu ankaka amwene vo ntima mbikena wao no nzola izaya vo yo ipila munu nzaya ngwa madina tutondele kikilu muna mvutu zaku munatoma kutusasila kizeko ngwankazi ndwandele kiti mvuvu mpe unawa wakudikila muna ekyuvu kya kimvangi divo wei omuntu kebakilange kimfumu kya makanda mvuvu kwangewe inavo mvuvu unawa wakudiki kinaka mvuvu wakudikila kukansi munaki
Mnabake kimfumu kya makanda nango manu wovele kuvuo kulensa kala munzo kikavo kisavuka kafetikala ye kindo kikanchi kafetikala yenzola kafetikala ye ndambu ya ina yaza yuvuva nji mfumu makanda kafetikala kiblo muntu ndanokala kuvo una yeluzolo unampe yempila ya ina ilensa kala kuvo kakutikisa wantu onso nkanga onso fulu kimoji kanisa kala ku mfuma kanda kanisa kala nga mvambudiko mujambo unu kya kinanga tutamuna kuvo emakanda meto makitu kasentengo ntengo mujambo janki mfuma kanda kutuma mfuma kanda unu kemeziti so kwandi jao kanjo mfuma kanda mnapaka kikilo efulu kya kina kikanda kilo dikala kilo muntu kilo una yengangu za ntwe una kilo yengangu za tele mambo sikidike mambo kanzi mpenanga mna mona dia mempo mono mpenanga mfuma kana mpeka fetikala mpesa fina kakete fina kikala nguvompasikia kikala yisina ngangu kalivuka bangwa fitibangwa amen ngeko une ngangu une kuma kwa ovo fumukanda sambila kasambila nga muntu kumbanga kanji vakati amen uye kabangwa dia Iuna kali ngika kati ko mfuma kanda kafetikala mpesa fina kakete fina kadi mfuma kanda kalesa saka no wanga kumjambo nya kafetikala munakin kulumbo unotuka vovankolo yuna kwani kullo loki waona bakalanga wao bakalanga wao kesavo kwenda jowantu kanchunu kya kutunango muntu mpenyango lesa vangwa kutopi kutu kwa muntu na kena kwande kanda dia kanchiji kupato bimujambo nyanki emfumo za makando unu kya kibeziti swanga dia kao emiel memana pazivu kanga maonjo mutamu ilinavo mfumo makanda kafetikala yengangu zina za vuandi so wantu yoluzolo la kala muna kwa akanda jani nange oleto ivuidi kwani kina mama ya kama yingi maavo bako mama taliko weka ninge takiklu tuluweke kweto kumfokolelo amoko kieto moko kiambo tekikilu kikele mono ngyangalele nginampe vuvu endonga onto no itulende ovo bekuza kutulando kunima gyangala mpepa gyangala lovo bana beta kutulanda kala bayangalele muna moko kieto tukelekiao mpasi twafokola kwetu ombuta Manuele ombuta Manuele ya baba hapo makindo kikadi ndivyo ya baba ombuta Manuele kavana embote kwa nkangwa onsono utulende kavana mpe embote kwa makandamani kwa bakundi bani mpasivo twafokola kwetu moko kieto vovo kwa mbuta Manuele mimi bo totondele mama dia kadivo tangu mbuvanga vo tangu njimbu tangu ifuene tutondele wo atulende nyambudila di jambo tushivovila diluvila bo mamengi tuvovele kadivo watu enda mazayengi idi jambo tuvovele mfunu dini nanga awo watulende ediyo yetu katuzeyo imbasha tusonikina yetu patuzaya kipile dikadi langa kadivo amu takutuvolisa vo etulu engangu tulu inge enludi nzovoko unatwangu mumutu mmoshiku nonge iye begini nanga vo yetu twa Kongo tune yambuti zingatu wo wazeye mambo eni nanga bwa tomene dzaya mambo alendi kutusongindila pe yetu alo mfunu twavwiti alipo mwene vo diadi jambo tutobovila dembote utuvani ensila yetu tulendi kusonikina kadivo imbala yinkaka tuvanga diadi jambo ngepo ukala yetu utsanyi bo tuvene ka kimbote unkangwa okulwana Kongo ikanda yikisaki yetu yekikai akalema vipi kumbuza we singa tandi zulumongo ikisaki amasheki phanzu ngundu ikikai kyama nkanga la chimba leyo kikai kikaka ini nanga vo kuna ndambu simama vo kiteka malungu kuna damba kuna kikama ntamba inge tatutonde ngwakazi igeli vash kututondele kikilu
emvo vanchuka kwa ngwankazi ndwandele ovane mbote kwa wantu ovane mbote kwa kanda diaku obokela mpe wantu vo ba osunzule salukia kulvanga mphasivo wantu benda kulanda muna nsinga miaku miuni na miao emvovo kwa ngeye mimi tumadodo muna tatanda ya ntondele diaka wantu mvane mbote vava ayebatu lende woko ni mansinga manu Gonçalves nanga Pedro mbwene kakalo vovo o manu kwanza diaka mbote zaku ondo yame André da Silva Freitas shimbinanga kimweneko iyo manu Miguel mbwenyo vovo ya wonso kuna mbanzako kupita kutulanda amunsha mvimba mbote zao omamu nudoke tukavova ko bomono kutanshito wao mnako ngatuma muzingi la kwamiko mvunana kakayazingi la kwa kumputu mvukumie zole kalanga zao idinavo Luisa ndonga mpasi Luiso bavansana pasi tamoke na mnamoko kieto kinaka kikongo mnaki kinkulu kieto yekinchi kiete mambo maonzo mno kutanshito atete pela kama ntete pela oyeno luza idi mambo manakilo makinkulu kieto Luiso bavansana pasi tamoke na munanchiri wakutumpe inkimbili kwa mkomba André da Silva wa bantu volwele muna pagina mi ya Facebook bosilo kungwana muna Instagram pengina muna YouTube pengina mamuna ngina pesa likina sala ngampe mambo makikongo nkaya nanga mau muna pagina ba Congo d'origine sonika muna kikongo ntuma tulange mambo maingi mpasika ka muna ninge takikongo yenda kuna ntwala mujambo ikiyokyo kikile kimvwa matwasi silo kanka yezeto ketinenso ke jambo mbani isi kwame mbote mpe kwa tata mpanzu bino kwa manu Daniel bino kwa mabita sale salu mbasi mmoko kiaki pasi kia lutila muna ndutilo yambote tutonde ingeta tuluweke koto kumfokolelo amoko kieto moko kikulu chambote kikele idinavo tuvutu ididi ya kifunda dia matondo kwa yeno nzenza zame nkele zao vava ombuta Manuele ye mbuta ndwandele tukele kintwadi mvutu ididi ya ka efunda dia matondo kikilu kinavo lwa tambudila embokelo zeto mvutu ididi ya ka efunda dia matondo kwa ndonga ontono kwa nkango ontono mutulende musinga mvutu ididi ya ka efunda dia matondo kwa tata mpanzu ye ngwankazi Daniel benako konima beta diati sakadi omasini mpasivo emoko keto kiatoma kwendo kuntwala mvene dia kembote kwa kanda dia media onsono kwa mpangizani za onsono kadi ndonga twini na kikiantiko kubatanga nkungu mosi vava kuana vava tuleka bote za ukaka kwa yawa onsono kuna ngola bekutulanda vobe bebaka empwasi kila kutulanda mono wanlekeno ondu yaiza sunzuka mwamundinga ya kikongo gitavanga kikilo ekiese kya kanda diame munatoma vuatu muna endinga ya kikongo idina vungita bokela kwa yeno onsono kongo diantote landuna unina yensa tuvo kezammo kena yomono vavansanda kelumoni ntoniko kelumoni wongako masono matelefoni mena vavana lumboke lo voluntsoneke na email entompe inava vanansanda@gmail.com vavana pelulenda kutusoneke na mpasivo twamoke na ekintwadi twanataka ka endingeto ya kikongo okuntwala idinavo luweke kwetu kumfokolelo tuvutu idi efunda dia matondo kwa tata nzambi munangyantikilweto ate munamfokolelo yani kakala yeto idinavo tutoma sala yoyo ate sabala dikuiza tutoma sala yoyo Tamo aqui, aquele estresse do Maia, manda ver.
Yenda kuna ya uchila Imbobe swange yaya Yenda kuna ya uchila Imbobe swange yaya Kenda shingi ngina zao Yaya Kenda shingi ngina zao Nunie nuni jifava kwa ni mona ntoyo kompova kaka Yenda kuna ya uchila Imbobe swange yaya Je crois qu'il a monté là.